inama ya Corneille Nangaa yaturikiyemo igisasu. Mu nama yarimo umuyobozi wa Alliance Fleuve Congo Corneille Nangaa haturikiye igisasu hapfa abantu benshi nk'uko abaturage babivuga. Amashusho agaragaza abaturage b'abasivile baryamye hasi bapfuye, abandi bakomeretse. Iyi nama yarimo abantu benshi yasojwe n'akavuyo, buri wese ahunga akiza amagara. Kugeza ubu ntiharamenyekana uhishe inyuma y'iri turika ry'iki gisasu n'ubwoko bwacyo. Ubwo nateguraga iyi nkuru, umutwe wa FCM23 ntacyo wari wagatangaje ku iturika ry'iki gisasu niba cyaba cyahitanye abayobozi bawo cyangwa abayoboke bawo. Ku munsi w'ejo nibwo umuhuzabikorwa w'ihuriro FCM23 Corneille Nangaa yageraga mu mujyi wa Bukavu, ahantu yakiranywe urugwiro ruhambaye. Nibwo bwa mbere yari ageze Bukavu kuva uyu mujyi wajya mu maboko y'uyu mutwe. Nangaa yari ari kumwe n'itsinda rya gisirikare ndetse na bamwe mu bayobozi ba FCM23. Maze ubwo yasuraga Bukavu, FCM23 ihita isohora itangazo kandi ivuga ko rishyigikiye inzira ya politike mu gukemura ikibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. M23 ivuga ko ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeje gukoresha drone burasa abaturage bawo mu Minembwe, mu duce twa Irundu na Nyarujoka. Uyu mutwe kandi uvuga ko ubwicanyi nk'ubu bukomeje mu mujyi wa Uvira. FCM23 ishinja umuryango mpuzamahanga kureberera abasivile bagakomeza kwicwa. Isaba kandi abayobozi b'akarere kugira uruhare rwa politike kugira ngo agahenge kemeranijwe gakomeze, ndetse leta ya Kongo nabo bafatanya bagahagarika ubwicanyi bukorerwa abanyekongo bavuga ikinyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi. Hashize icyumweru umutwe wa 23 ufashe umujyi wa Bukavu nyuma yo kwigarura uwagoma. FCM23 isa nk'itegereje ibiva mu biganiro by'abagabo bakuru b'ingabo za SADC na East African Community kugira ngo imenye neza nibizakomeza imirwano yerekeza Kinshasa cyangwa ifata umujyi wa Uvira no gutabara abaturage b'iminembwe. Iyi nama yaturikiyemo igisasu nayo yatangarijwemo ko bitarenze iminsi 2 iri imbere umutwe wa 23 uzaba washyizeho guverineri mushya w'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Byatangajwe n'umuhuzabikorwa w'ihuriro Alliance Fleuve Congo uyu mutwe barizwamo Corneille Nangaa. Ubwo kuri wa kane yari mu nama n'ibihumbi by'abaturage bo mu mujyi wa Bukavu. M23 yigaruye uyu mujyi muri uku kwezi nyuma yo kwirukanamo ihuriro ry'ingabo za leta ya Kinshasa. Nangaa yabwiye abaturage ko mu minsi 2 iri imbere hazashyirwaho guverineri w'abaturage mushya na ba vice guverineri be babiri, cyo kimwe na meya w'umujyi. M23 igiye gushyiraho guverineri mushya w'intara ya Kivu y'Amajyepfo mu gihe intara yari isanzwe ifite guverineri washyizweho na leta ya Kongo. Kuva ku itariki ya 26 Gashyantare guverineri wari usanzweho Jean-Jacques Purusi nyuma yo guhunguka avuye i Burundi yakiriwe na perezida Félix Antoine Tshisekedi wamuhaye amabwiriza y'uko agomba gukomeza kuyoborera Kivu y'Amajyepfo mu mujyi wa Uvira. Guverineri w'intara ya Kivu y'Epfo ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko akorera i Uvira, kandi ibiro bya perezida w'iki gihugu bivuga ko perezida Tshisekedi yamutegetse gukomeza gutegekera muri uyu mujyi. Guverineri Jean-Jacques Purusi kuwa gatandatu yakiriwe na perezida Félix Antoine Tshisekedi Kinshasa mu biro bye, ni nyuma y'uko mu byumweru hafi 2 byari bishize Purusi n'abamufashaga gutegeka intara ya Kivu y'Epfo bahunze gusatira kwa 23 bakava muri Bukavu, umurwa mukuru w'intara. Mu butumwa yatangaje, Purusi usanzwe ari n'umwarimu muri kaminuza yavuze ko akorera i Uvira mu gihe ategereje ko bafashwa gusubirana intara yose. Kuva Bukavu yafatwa na 23 umujyi wa Uvira waranzwe mu umutekano muke. Abatuye bavuga ko watewe n'imirwano hagati y'ingabo za leta zahahungiye zivuye Bukavu n'abarwanyi ba Wazalendo zasanze muri uyu mujyi bagashaka kwamburana intwaro, ingabo bazishinja guta urugamba. Mu cyumweru gishize ubwo umutwe wa 23 wamanutse ugafata umujyi muto wa Kamanyora uri hafi y'umupaka wa Kongo n'u Burundi n'u Rwanda, ibintu byarushijeho kumera nabi Uvira. Amashusho amwe yagaragaje ingabo za leta na bamwe mu bategetsi ba Uvira na bamwe mu bategetsi burira ubwato bivugwa ko bahungiye Kalemie, umujyi uri mu kiyaga cya Tanganyika mu ntara ya Tanganyika. Abaturage babarirwa mu bihumbi za mirongo bo bahungiye hakurya i Burundi. Hagati aho ntibyari bizwi neza niba guverineri Purusi yaragumye Uvira cyangwa nawe yarahunze kugira mu ijoro ryakeye yemeza ko akorera i Uvira. Aimable Mugeyo, umuturage w'Uvira, yabwiye ikinyamakuru BBC dukesha iyi nkuru ko kuri wa kane ko muri iyi minsi ishize umujyi urimo ndetse ibikorwa by'ubuzima busanzwe byongeye gukomeza. Ku rundi ruhande, igisirikare cya Afurika y'Epfo SANDF cyemeje ko mu basirikare bacyo baherutse gukurwa mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo harimo benshi bafite ikibazo cy'ihungabana. Aya makuru yatangajwe n'umuvugizi wa SANDF Real Admiral Prince Chabarara mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru SABC News cya leta ya Afurika y'Epfo. Chabarara yasobanuye ko muri rusange abasirikare ba Afurika y'Epfo bakomerekeye mu mirwano yabereye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo harutse gucyurwa ari 127. Uyu musirikare yasobanuye ko muri aba basirikare harimo 4 bakomeretse cyane ubu ari kuvurirwa mu bitaro byo ku rwego rwo hejuru n'abakomeretse bidakabije. Ati dufite irindi tsinda rinini ry'abagera ku 106 bari guhabwa ubufasha mu mitekerereze no kubana n'abandi bari mu mavuriro yacu kugira ngo basubire mu miryango yabo.
Chabarara yabajijwe uburemere bw'ikibazo cy'abari guhabwa ubufasha mu mitekerereze arasubiza ati bagize ihungabana bavuye mu bibazo by'amakimbirane birumvikana barimo bo byateye ihungabana ry'ubuzima bwo mu mutwe bafite ibibazo by'imitekerereze. Yasobanuye ko mu mikorere ya SANDF y'abasirikare bavuye mu ntambara babanza kwitabwaho n'abaganga b'inzobere mu kwita ku buzima bwo mu mutwe mbere yo kubasubiza mu gisirikare no mu miryango yabo. Ati ibyo birasanzwe ntabwo tuvuga ngo uvuye mu makimbirane urite tugusubiza muri sosiyete. Abasirikare ba Afurika y'Epfo bacyuriwe rimwe n'abamarawe 40 ba Tanzania ku itariki 25 Gashyantare 2025 bose babaga mu butumwa bw'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo SAMIDRC. Bagenzi babo 18 barimo 14 ba Afurika y'Epfo bapfiriye mu mirwano bari bahanganyemo n'umutwe witwaje intwaro ya 23 imirambo yabo yaciwe mu ntangiriro za Gashyantare 2025. Nubwo bimeze bityo ariko umugabo mukuru w'ingabo za Malawi we General Paul Valentino Fili yavuze ko abasirikare babo baherutse gukurwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hatari inkomere ahubwo ko barwaye indwara zidakira. General Fili yatangarije ikinyamakuru MW Nation cyo muri Malawi ati ndemeza ko aba basirikare bari mu nzira ariko mujye mubaza amakuru ntabwo bakomeretse ahubwo barwaye indwara zidakira zirimo umuvuduko ukabije w'amaraso batahanye nabo muri Afurika y'Epfo na Tanzania. Igisirikare cya Afurika y'Epfo cyo cyemeza ko abasirikare bacyuwe ku itariki 25 Gashyantare bakomeretse barimo bakomeretse cyane bakomeretse byoroheje n'abakeneye ubufasha mu mitekerereze kuko bagize ihungabana. Mu ntangiriro za Gashyantare 2025 Perezida Lazarus Chakwera wa Malawi yafashe icyemezo cyo gucyura abasirikare babo bari muri SAMIDRC nyuma yaho batatu muri bo bapfiriye muri iyi mirwano. Minisitiri w'ingabo wa Malawi Monica Changanamuno yabajijwe niba gutaha kwa abasirikare 40 biri mu murongo w'icyemezo cya Perezida Chakwera asubiza ko ayo makuru azatangwa nyuma. Mu bigo bya gisirikare biri mu nkengero za Goma na Sake haracyari abasirikare ba SAMIDRC babarirwa mu gihumbi bose baracyacungira umutekano nayo mu 23 kuko bamanitse ibitambaro by'umweru bisobanura ko batazongera kurwana. Nubwo yemeze bityo ariko ku ruhande rwa leta Kiliziya Gatolika yamaganye iterabwoba ngiri gushyirwaho nyuma y'aho urwego rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rushinzwe abinjira n'abasohoka DGM rufatiriye pasiporo ya Musenyeri Donatien Nshore. Musenyeri Nshore asanzwe ari umunyamabanga mukuru w'inama nkuru y'abepiskopi Gatolika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Senko. Umwe mu boherejwe na Kiliziya ku kuganira n'abafasha uburasirazuba bw'iki gihugu kongera kubona amahoro barimo abayobozi b'umutwe witwaje intwaro ya 23. Pasiporo ya Musenyeri Nshore yafatiriwe ubwo yari ageze ku kibuga cy'indege cya Luano mu mujyi wa Lubumbashi havuye Dar es Salaam mu nama y'abepiskopi bo mu karere ka Afurika yo hagati igamije gushakira akarere amahoro. Icyo gihe Musenyeri Nshore yari ari kumwe na Perezida wa Senko Musenyeri Fulgence Muteba bateganya gukomereza Kinshasa mbere yo kujya muri Congo Brazzaville kugira ngo baganire na Perezida Denis Sassou Nguesso ku buryo amahoro yaboneka mu karere. Musenyeri Muteba yasobanuye ko pasiporo ya Nshore yafatiriwe amasaha menshi irekurwa nyuma y'ibiganiro byinshi byabaye. Ati ubwo twavaga i Dar es Salaam twitegura gufata indege ivi Lubumbashi ijya Kinshasa kubera ko twagombaga guhura na Perezida Sassou Nguesso kuri uyu wa kane urwego rw'abinjira n'abasohoka muri Lubumbashi rwafatiriye pasiporo ya Musenyeri Nshore amasaha menshi. Yasubijwe pasiporo nyuma y'ibiganiro byinshi. Musenyeri Muteba yamaganye imyitwarire y'urwego rw'abinjira n'abasohoka ati ubushotoranyi ntabwo Kiliziya ishobora kubwemera. Turi gushakira amahoro abaturage bacu bari mu kababaro iri terabwoba ntirizaca intege umuhate wacu wo gushaka ibisubizo binyuze mu mahoro by'ibibazo igihugu cyacu kiri kunyuramo. Aho mu nzego za leta ya Kongo batangiye kurakarira Musenyeri Nshore nyuma y'aho agaragaje ko ibiganiro by'amahoro bitarimo umutwe witwaje intwaro ya 23 bidashobora gufasha uburasirazuba bwa Kongo kubona amahoro. Yabivuze mu gihe Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo kuvuga ko adashobora kuganira na 23 kuko nyine ngari umutwe w'iterabwoba gukorera abaturage ubugizi bwa nabi. Ibirego byose mu 23 yarabihakanye bigaragaza ko ari ibinyoma bigamije kwibagiza abantu ko birwanira abanyekongo bamaze imyaka myinshi batotezwa. None izi nama z'abayobozi b'ingabo mu karere zitarimo 23 ndetse n'abayihagarariye zizatanga umuti urambye kuri intambara. Wowe bitekerezaho iki? Duhe igitekerezo cyawe muri comment. Njyewe nitwa Eric Rukundo Sage Direct. Si byose amateka politiki ikoranabuhanga ubuzima n'izindi ngingo nyinshi nza tuganira kuri channel. Kora subscribe kugira ngo inkuru zose nkoze nziza zijye zikugeraho 5 kuri 5. Nawe ubutaha.